よいしょ。はい、皆さんどうも、こんばんは。ご無沙汰しております。この時間にするのはだいぶ久しぶりですね。Hello, it's me, gorilla life. gorilla life です。I think it's for the first time 2 weeks. Yeah, I'm doing this talk live feed at this time. I mean, there so 10:30 in the evening. Charlotte, yeah, morning, but I think you woke up really early morning. Wow. I think I'm going to host another one in 1, 2, 3, 4, 7 hours or 8 hours. And I think I'm going to talk in both Japanese and English, okay? 日本語と英語でやりますので、もしくはですね、皆さんコメント書いてくれたら、英語のコメントあれば、それ日本語に変換しますし、はい、皆さんのやりとり、間に仲介入ります。So I think I will translate English comment into Japanese comment, and also there's Japanese comment into English. Okay. So I think so today's topic is about this reminds me of the live stream that he used to do. Okay. レイクさんどうもこんばんは。Got a comment from Reiko-san. Said good afternoon because it's Sunday evening at 10:32, right? ご無沙汰です。今日はですね、そうですね、この最近ずっと朝はですね、時間があったので喋ってたんですが、夜、最近ずっと朝は、元気さんのこと話してましたね。状態のこととか。なんとか大丈夫そうですよ。So, yeah, I think it's early morning, around the 6:30. I think on my right feed, I was talking about the current situation, health condition of Genki. Yeah. And so topics about what about the empty enclosures? 今晩はですね、せっかくなので、あくまで噂ですけども、ゴリラ社の近くにある旧サル社ですね。旧サル社。ね、もう動画でも上げてますけど、これがね、改装されるんじゃないかという噂があるんですよね。されるんであれば、ぜひゴリラ社にしてほしいなっていう望みを僕は持ってるんですけど。Hey, Veronica. Hi. Yeah, and today's topics, I was thinking what I should talk about. And so at the latest videos, I already uploaded one about so how will the empty enclosure be renovated for what kind of animals, anyway, for what? Yeah, and so I hope it will be renovated for Gentaros and Kintaros. Now, Zoo hasn't announced the years, but there's rumor that the empty space, will be renovated. So for something, I don't know what. It's still uncertain. まだね、何に使われるかちょっとわからないらしいんですけど、そういう噂があるんですよね。はい。そうなんです。で、それをね、今日は、ちょっと動画で撮ってきて、前にも見せましたけどね。場所ね。I think
before I introduce the space in another videos. I mean, there's about the location of the empty enclosures. Yeah. And そうね、最近、もし元気さんのことで言えば、もし見てなかったらそうですね、日本人の方であれば、元気さんはまだ少し腫れてますね。顔がね、左半分が、ちょっと。まあでも今日なんかは全然平和でしたね。食欲もあったので、本当に平和な一日でした。まあ午前中しかいなかったんですね。As for today, I of course I visited Zoo, and it was a really peaceful day. The whole members, yeah, I think so. Yeah, were very quiet and calm during the morning time. Got a comment from Charlotte. Question: Is that the old enclosure where Genki and Momotaro live? No, not that one. Or the empty enclosure is which used for our monkey troop. Now you mean the old enclosure where Genki and Momotaro lives is for that monkey troop. Actually, really old enclosures. So, Reiko さん got a comment, Reiko? 朝も時々聞いてますよ。ご挨拶書く時間がなくてすみません。日本人の方が少ないのでほとんど英語ですね。そうですね。6時半ですからね。そうなんですよ。まあ、ただ、日本人の方が聞いていて分かってたら絶対日本語喋ってます、ね。コメントがほとんどやっぱ朝だね、あの時間帯、日本人の方少ないんで、ほとんど英語ですけど。全然、多分、レイコさん英語できるのかなということは、特に聞いてもらっているということは。もし分からなかったら言ってください。僕の拙い英語でも、日本語と英語をうまいこと分けるんです。確かレイコさん英語できたんじゃなかったっけ？で、チャールズさんも今言ってますけども、昔桃太郎と元気が住んでた古い社ではないです。赤毛猿が住んでた社なので、徒歩1分すぐ近くかな。Yeah, so anyway, the location is not far from the current enclosures. I think it takes less than 1 minute. So actually, if I walked the enclosure to there, I think it's less than 30 seconds. gorilla FF, hi. Got a comment from Charlotte. Isn't it a very small enclosure? Yes, I think so. So, yeah. So, yeah, I think it will be a very small enclosure for a gorilla family. So, should be more enlarged if it is used for Gentaro or Gintaros. Anyway, yeah, but the empty enclosure is not used. It's waste. It's waste. ね、使ってないので、使った方がいいんじゃないかなと。で、多分あれ何か改築なり何かすると思います。あの場所もったいないので。I think it's a waste to leave
that situation. あのまま残しとくもったいないね。Got a comment from Gorilla BFF. I just saw videos with the new enclosure. Looks like a gorilla or monkey play stuff being set up. Yes, for monkey. A monkey troop used lived was kept there, but I think a real old one, and there's no roof. ね、屋根もないですしね、あそこね。Got a comment. Hi, Justin. Oh, you woke up really early. Morning. Just hope that the enclosure will not be for those loud howling monkeys. I don't think so. I don't think so. The monkeys troops, monkey troops. The monkey troops have stopped breeding. So not for a monkey troop. I think for elephant or red panda and gorillas. So, but no, it's uncertain. There's rumor. That's it. Yeah. Got a comment, and again, Great BFF. Yep. They could use their spice to ease him away from family. Yep. また、ゴリラ BFF さんから。Love is in a solar enclosure for the time being until it is transferred to zoo in France. It's not ideal, but he seems okay. Oh, Love. Oh, you were talking about the gorilla in France? ロープというなんか、ゴリラの、ロープっていうゴリラが、しばらくの間は、一人の社にいたって言ってますね。フランスに送られるまでは。So for the time being, so Loeb had no choice but to spend alone. So in a solar enclosure. だからこのロープっていうゴリラは移動するまではしばらく一人で住んでたところですね。Okay? Understood? Mm-hmm. はい。そうですね。あとね、最近のニュースというか、今日のニュースというか、最近のニュースでもうほとんど喋ってしまってるんでね。今日で言えば、今日ね、朝しか行けてないんですけど、何なんでしょうね、彼らは。喧嘩するときもあれば、すごくおとなしい日もあって、結局なんか人間の感覚からすると、ね、喧嘩した次の日とか引きずりそうですけど、彼ら引きずらさないですね。I saw one thing today. So if human being had their coolers or fight with someone, I think the following day still we feel angry or uncomfortable, right? But on the other hand, gorillas, I think they will not feel the same because even so Momotaro's the relationship Momotaro and Genki, for example, they had a fight the other day, but I think the following day, so the two gorillas, the couples,
were moving around as usual, same as usual. So as if nothing had happened. Just an ideal your social behaviors. Got a comment. Gorilla BFF. Okay. If they need space for Gentaro, it seems okay. Yeah. And also, they could use the space to. Sorry. あの場所はあのままもったいないですよね。うまく活用してほしい。そうですよね。もったいないんですよね。で、噂ではあそこは何か改装するんじゃないかっていう噂があるので、で、早速動画にしてみたんですよね。で、今日撮ってきたんですよ。大きさとしてはあんまり大きくない。確かに。あのままでは。あのままでは使えない。Actually, it's unavailable. I mean, the size of the space, it's not good enough for a Goliath's truth. Just one okay, but not for Earth Gully family. Got a comment to Leiko and she said, good evening, Charlotte, Miss Charlotte. We got a comment, Gully BFF. Yep. Ombi, by the way, is Momotaro's uncle. He's Biju's half brother. Okay. ゴリラ BF さんが、オンビっていうね、ゴリラが言うんですけど、オンビは桃太郎のおじさんになると。で、オンビはビジのハーフブラザー。なんか多分、イフ兄弟かイボ兄弟なんでしょうね。Too smart for true, but Gentaro if used temporarily at the state place when desirable. Yes, so it's okay. It is used if it is used for solar enclosure for a while, temporarily. Temporarily is okay. So Charlotte, Miss Lake also said, so I'm hoping and the place would be utilized to make the most because it's a waste to remain. Mm. ですね。You got a comment? Got a BFF? Yes, short time temporarily, too small to be permanent place. A nice option to help with the entire transitioning for time for sure. Yes, short time temporarily is okay. ね、一時的に使うのであればいいけどもっていうことですね。ショートタームで短い時間なら。Comment from Charlotte. I understand now what Leiko and BFF are saying. I thought you were talking long term. I know. I think this is this is it is rumor and also it is not fixed.
the story is not fixed. Yeah. So Reiko and Kuri BFF, they agreed if the space is used only for a short time, but actually we don't know. We have no idea if the space is renovated or not, or for what kind of animal. So as I explained before, it's uncertain. But there's possibility.ね、今ちょっとシャーロさんが誤解されてしまってますけど、僕の英語が拙い英語なので、あくまでも、その空いてる社というのは、まだどう使われるかわからないです。まだ。Question. Got a comment for a question, Charlotte? Yep. And how's Ginter's been calm and he and Momo are currently okay? Yes, Gintaro, yes, he is. He has. Gintaro is very calm. And yeah, the two gorillas are having a good relationship each other's, but as usual, so during mealtime, Momotarofamily is a bit aggressive against not only Gentaro but also Kintaro. Yeah, that's why Gentaro can get back to their room inside when their door is open around 10:30. Oh no, around 11 o'clock. 今、源太郎と桃太郎の関係性はどうですかって聞かれましたけど、今日なんか全然不思議ですね。今日なんか全然普通でした。ただ、桃太郎は餌の時になるとやっぱりちょっとね、神経質なので、でも源太郎じゃなくて金太郎にも怒ってますからね。So, people were worried about the Gentaros. Momotaro is, I think, in a way, Momotaro equally treats his sons. I mean, he scolded his two sons, not only two Gentaros during the mealtime, breakfast, lunch, and dinner. And got a comment go with BFF. Yep, it makes sense to me. They are preparing something. Yes, but for Gentaros, I don't know what that's. Or don't have inside information, but the thing seems right. Anyway, I can sense that Zoo is considering something for Gentaros. 何せね、まあ、動物園は源太のことにして考えていると思いますよ。Mr. Pontisidors appears and he said, good afternoon. It's been a long time. Wow, so on these the order sound loop was transferred to France. Mr. Ponter asked Goody BFF and also the youngest son, Shufai. He was
he had a pipe cart? Is it true? So please let me know if it is correct or not. So Mr. Ponticiders would like to know about Shufai. Pipe cart means castellated or not. So Shufai, he was castellated or not? OK、今答えが来たので、斉藤ポンタさん。その前にちょっと待ってくださいね。Okay, answer from your BFF. I have heard online Lob will be transferred to France Zoo sometime in September. The information seems reliable as he has already been moved to a solar enclosure to prepare. ゴリラ BF さんは、ロープはフランスの動物園に9月の近々ですね。だから9月のこの5日に、いつかわかんないですけども、もうフランスの動物に移動すると。で、しばらく、ソロインクロージャーって言ってるので、もう単独らしいですね。ただし、このシュファイ君のことについてはわからない。What about シュファイ His Loper's younger brothers. What about the Shifai? Pontersider is worried about Shifai because he heard that Shifai was castrated. 今ちょっと聞いてますね。ちょっとポンタさん待ってくださいね。Get a comment from、チャンネル登録しないでください。マングローブさん。Why did Montaro buy Earnhardt Yankee? Was it Jersey? Yeah, I think no. In this case, Montaro misunderstood that Genki was treating Kintaro's badly. Actually, not. Recently, the Kintaro is becoming more naughty kid gorillas, and Genki is having a hard time dealing with him. So that on that day, Genki was a struggle to train Kintaros. But from the side of Momotaro, he saw, oh, my wife Genki was attacking Kintaros. That's not good. Hey, stop, honey, stop it. Then the Momotaros rushed to Genki and tried to scold her. But actually, Genki did not any wrongdoings. これね、桃太郎と元気のこと、この間のことについて聞かれてて、これ斉藤ポンザさんもおっしゃってくださいましたけど、単純に桃太郎が勘違いしてましたよね。元気が金太郎を抑えようというか、こうわちゃわちゃってしてて、やめなさいって言ってるのを桃太郎がこうなんかいじめてるように見えたのか、それまでに伏線あったんですけど。Oh, so 斉藤ポンドさん、シャードさんからアンサーいただきました。I got an answer from Charlotte about Mr. Pondersider's question. Yes, he was castrated at a young age. やっぱ強制されたらしいですよ。
So Shifai was castrated. He was castrated soon after birth. Wow. So, oh my god. そう、だからすぐに出して、生まれてすぐにもう去勢されたそうです。かわいそうですね。ヨーロッパ、ちょっとね、Shifai is Lopez's younger brother. ね、Shifai. Comment, got a comment, Charlotte. The reason that I read the words because Europe had the overpopulation of male gorillas at the time, this is a method they chose to control the population. Is it? Yeah, is it right? シャルさんによると、なぜ去勢されたかっていうのは、今ヨーロッパではちょっとオスゴリラがちょっと多すぎると。で、その多すぎるので、それを、数を調整するために去勢したんじゃないかと。それが去勢するのしか方法がなかったと。残念ですね。いちごジャムさん、こんばんは。今ですね、海外のゴリラさんの話で、ヨーロッパの話してます。ヨーロッパではですね、ゴリラさんがちょっと、オスのゴリラさんがいっぱい増えすぎてるようで、かわいそうなことに、生まれてすぐにですね、去勢されてしまうらしいですって。本当はね、日本にとかに送ってくれればいいんですけど、そんな話をしました。Got a comment, question from BFF. Question, don't know what that means as Shifai matures. Obviously, he will not have family, but will he remain in bachelor troop after maturity? これは to Charlotte, to other viewers. So, グレビエフさんからは、このシュファイは、もう明らかにもう家族は持てないと。ね、強制してますから。でも、このマチュリティっていうのは、要は成熟してからね、大人になった後に、今のバチュラーグループ、独身同士でのグループにずっといるのかと。これからどうなるんだってことですよね。Got a comment from Pontaciter. He said, Thank you, Gory BFFs. So, Rube lives alone, right? So I was enjoying this death scene. The sibling brothers were playing together. Wow! So the methods and controls. So it was a tough choice to be castrated. It's a shame, he said so. はい、今、ゴリラ BF さんに伝えました。本田さん。Got a comment from Charlotte. Okay. So there was a brother to Haruko and Shabani who was castrated as well. Oh, really? He grew. He didn't have silverback characteristics. Oh, really? He looked like a big female. He didn't live a long life. So he died. シャルさんからですね、ハオコやシャバーニにはの兄弟がいたと。他にもね。でも彼も強制されてしまったと。で、今後やっぱ強制されると、シルバーバックみたいにならないんですって。ならなかったと。で、実際にその正確な面も、もうなんかメスゴリラみたいになってしまったんですって。大きなメスゴリラ。で、結局、長生きできなかった。So, Charlotte, so you
means catch ladies make gorillas I think face mental illness because hormones are unstable and I mean after being catch ladies things the balance of hormones on the bodies got a comment from Gola BFF. Yes, Robbie lives alone the past months or so. He has go Bros Classic. そうですね。ロープは今、過去1ヶ月、先月までは一人で住んでた。で、ロープ移動しますからね。9月中に。And also, it's a real shame, very unfortunate, be シュファイ。で、ゴレ BF さんが、シュファイに関しては本当に悲しいと、残念ですと。Oh, what a shame. いちごジャムさん、また質問あれば、今ですね、斉藤ポンタさん入ってくれています。多分日本のこと、ゴリラのことについてはかなり詳しいので。斉藤ポンさんの逆に質問なんですけど、京都市動物園のはですね、サブグラウンドを今度作って、一応、ゲンタロウとキンタロウが家族から離れて生活できるようにっていうので、トレーニングでしょうね。サブグラウンドで、遊べる施設をね、ちょっと作って、なんかやるみたいなんですけど、どういう意図というか、なんとなくわかるんですけど、それについてなんか意見ありますかね。I asked Ponticiders about the subground for Gentaro and Kintaros at the KyotoZoo. So what does he think of? And also got a comment from Charlotte. Hogwarts brother was named Kubuma? Kubuma? ハオコの兄弟にはクブマって呼ばれてたんですね。クブマ。そのクブマっていうのが、これ多分ね、虚勢されて、結局亡くなっちゃったってことですね。So, Charlotte, you made the Hungry Brothers, Kubama, after being casual ladies. So he looked like a big female, and unfortunately, he didn't live a long life, right? 多分そうですね。ハオコの兄弟のクブマっていうのも強制されてしまって長生きできなかったと。Hey, Dennis. Got a comment from Dennis. Is it normal for brothers and sisters to mate, or is it because they are the only females around to mate with? I don't think so. This is my personal opinion, but it isn't normal. Yes, that's correct. I believe he was in his early 20s. Oh. シャーロさんからね、このハオコの、兄弟のクブマっていうのは、20歳早く、20歳そこそこでお亡くなりになったそうです。
めぐみさんどうもこんばんは。ご無沙汰です。今ちょっとヨーロッパのゴリラの話飛んでますけども、要はヨーロッパはですね、オスゴリラが増えすぎてると。で、ね、虚勢されてるらしいです。悲しい。最初はですね、今僕は、京都市動物園のゴリラ舎の近くに旧猿の舎があって、そこがね、噂では改装されるんじゃないかと。改装されるんであれば、可能性としては新しいゴリラ車になる可能性もあるんじゃないかと見てるんですけどね。あのままなはずはないので。ただちょっとちっちゃいんですけどね。And then maybe Japanese viewers appeared. はい。最近のね、桃太郎と家族ですか。この間喧嘩してますけども、今日なんかはすごくおとなしかったですよ。めちゃくちゃおとなしかった。なんかわからないです、彼らは。人間とは違って彼らはね、引きずらないんですね。では、ビゲンタロウが住めるかもしれないですね。ゼロではないでしょうね。改装するって言ってるんで、ただしそれはゴリラのために改装するかはわからないです。全くわからない。象のためかもしれないし、他の動物のためかもしれないし、わからないです。ただ不思議なのが、平成27年に京都市動物園のホームページ開くと、なんか書いてあるんですよ。平成27年にゴリラ社の何々って書いてあるんです。京都市動物園のホームページ見てください。なんか書いてある。27年になんか作るって。27年ってまだ先やなと思って。となると、これは何かあるかもしれないと思ってます。Hello, Gilliam, sending wishes from the London, UK. Oh, Mooncake, hi, Rabbit Henders. It's been a long time. Yo, so I was talking about the empty enclosures close to the current enclosure for Momotarofamily families. And hopefully, it will be renovated for Gentaro or Gintaros. Actually, it's still uncertain. There is a plan to be renovated the space, but it's fixed to be used for what kind of animal? Cake Robert Hender. Yes, the old one looks so old. Yes, looks old, and it's not in up. It is appropriate for an enclosure. Got a comment of サイドポンターロサンゼルスサファリだったか。ウィンストン一家にいたフランクとモンローの兄弟は、寝室も家族と分けて、外の運動場も午前午後で使うようにしてました。半年くらいその家に生活してから兄弟は別の場所に移動しています。Ponda Snyder said, so he's not sure about Rossendale's, LA, Safari, or some other place, some other zoo. Frank and Muller, the Gully brothers, so were separated from their family. So the family. So even after at nighttime, and also so in shows, so they are separate. They were separated from their family. So they were spending like that for half an years. Now the Sibby brothers were moved to other place each other. So Frank and Monroe.
Do you know of their gorillas, brothers? Winston families. Some got comment to Mooncake Rabbit Henders. Yep, if the old one bigger than the Momotaro family's personnel. No, small. Really small one. Small. The space itself is small. モモタロファミリーの今のご利用者と比べて、その空いてる社でね、で、どうなんですか？大きいのかっていうか、ちっちゃいですね。で、実際に使われるかどうかわからない。ちっちゃい。めぐみみさん、桃太郎もハオコも、ガレカマンチマギグイミ、桃太郎もハオコも、妻が高齢ですが、今後どうなるんでしょうか？ハオコは嫁に娘に手を出し、それはしていないことですかね。これはどうなんでしょうね。聞いてみましょう。So, what do you think? まず僕の答えとしては、どうにもならないですね。妻が高齢だったら、他にゴリラがいないので、どうにもならない。うん。ハオコは娘に手を出すし、それは自然なこと。これはどこまで本気なんでしょうね。So, making me worry about Momtaro's and Haruko's future life, because Genki and Momoko are already old. I think so. So Genki is 37 and Momoko is 39. So in the future, so what will become of them? So how will be they treated? So I think there are no others female gorilla in Japan, and also she is really about one incident. So I think last month or several months ago, Haruko try to. I can't say this word, so I will instead of the words in a good way. Haruko try to interact with his daughter. Do you know what I mean? So it is a natural. She asked. I don't think so. It's not. It's not natural thing. Got a comment from Charlotte, and side. Oh, okay. And got a comment from Gorby. We have Funk and Monroe at the San Diego Zoo. サンディエゴズーですってやってるそうです。ミュージさんどうもこんばんは。今も元の家族のもしかしたらその元赤毛だるの旧赤毛だるの社、これ改装されるかもしれないという噂があるので、ゲンタルやキンタルのために使ってくれたらいいねんなっていう話と、海外の話に飛んでます今いろいろと。Got a comment of Charlotte? Yep. All I know of that family is that Frank challenged Winston, who is much older, to the back and knocked him down. That was when they moved him. What? フランクがずっと年上のシルバーバックでウィンストンに挑んで倒したということらしいです。それがきっかけで彼を移動させられたんですって。で、移動したんですって。だから喧嘩しちゃったんですね。これ今、日本人の皆さん、これ、実は、そのフランクっていうのと、モンローの兄弟について話してるんですけど、要は彼らがちょっと、喧嘩しちゃったんですよね。
で、結局、別々になったそうです。特にポンダさん、そうらしいです。Got a comment from Ponda Sider?Oh, he answers my question. ゲンタロウが独り占めするのは時間がかかるかも。一日数時間から始めて、昼間も夜も交わせんようにする。彼は甘えん坊だ。Oh, he answered about my question. My question is about what about Gentaros in the future? Though his answer is, I think it will take much time that Gentaro will become independent gorillas. At first, I think it's better to start being separate from his family only for several hours, and it's possible. So the keepers will try to not make Gentaros interact with his family because he's so spoiled. サイトポンさん got a comment from サイトポンタ good evening, Charlotte, Miss Charlotte. チンパンジーもですが、出産経験のある女性が男性に好かれるようです。これはどういうことでしょうか。チンパンジーもですが、出産経験のある女性が男性に好かれるようです。出産経験のある女性が、ちょっとこれはどういう意味でしょうか。されてます。僕はちょっと途中から意味分かってないかも。Gotta come on to Charlotte. Yes, Haruko did interact with the Momoka, but we have to remember the animals. That's why there are strict guidelines regarding population control in the US. So you mean the zookeepers when a zoo, we have to control them because they are animal, not human being. シャーロットさんのメグイズミさん、シャーロットさんの答えだと、彼ら動物なので、まあそういうこともなきにしもあらずと。なので、コントロール、まあ、そういうことがあるってことを覚えとかないといけないと。で、実際、アメリカでは結構ね、厳しいガイドラインっていうのを敷かれてるそうですね。だからそういうことがないように。So thank you, Cheryl. So I explained your answer in Japanese to Meg Izumi. なるほど。So you gotta come to go to BFF. Yes, it's those confrontations I hoped to avoid in Gintaro's Momotaro situation. Haven't seen anything worrisome yet, but the dynamic is changing and this is nature. Oh, I see. Okay. ゴレビエフさんの場合は、やっぱり人間と違ってですね、まあ、向き合うべきだっていうことですよね。で、できればやっぱり桃太郎と源太に対しても、この今の状態、まあ、あんまり、やっぱちょっとは危機感を持ってやった方がいいと。で、避けれるようにすべきだと。まだそんな心配な状況までは行ってないけども、彼らはやっぱり人間とは違うから、いつ急に激に変わるかもしれないので、気をつけた方がいいよっていう案ですね。I got a comment from Side Pointer. So, Winston, who is 50 years old,
Oh, he was knocked down pretty soon after, recovered from coronavirus. So maybe he hasn't recovered from it yet, or he was weak at that time, so he was knocked down. I think so, said Pontosito. Got a comment from Gory BFF. Gentaro is really maturing fast. He's really beautiful. Every time I see him, he's bigger and bulkier, but the charm is still all there. Yes. ゲンタロウも本当に早く成長してるよねと。で、美しいと。どんどん体も大きくなっていくけども、この彼のチャームポイントである部分っていうのはまだまだ残ってるよねっていう。Got a comment, Charlotte? I was not suggesting anything about the Zoo. I was commenting that the Canada and the US have strict animal welfare law, concerning gorilla population controls. Yeah, I understand. Yeah, so strict guideline in the US or Canada. So on one hand, the zoo in Japan also should set the strict guideline. シャールさんは、私は、このポピュレーションコントロールに関して、人口の個体数をコントロールするのは、あくまでも厳しい動物福祉に基づいて、アメリカやカナダでは、そういうことがあるということを言っているので、上野とかについて言ってるわけ、に対してそうした方がいいって言ってるわけではないんですよって。ということは、アメリカとカナダでは厳しいけども、日本ではそうじゃなかったんだったら、日本流でっていうことにもなるのかな。Got a comment from Meg Izumi. Thank you, Charlotte. I appreciate it. So now I understand. Got a comment from Pontasaito. 類人猿の夫婦は女性が年上の場合が多いです。元気や出産経験はなかったけど、シルバーバックとのスキーは豊富でした。Oh, really? So from information from Pontasaito's, so especially Apis couples. So I mean, in partners, so female is older than males. I mean, so couple and husband and wife. So wife is older than husband. There is many cases in Apis couple. So Genki has no experience giving birth, but he was in affluent. He was in affluent. Is it okay? She was in affluent. Interacting with male leaders. So Genki was in a range of interacting with the male leaders. So Miss Pontus said, though someone said Genki is too old and Momotarofamily is too young, but in the wild, it must be normal, not
Not unusual, Mr. Montesinos say. だから、そうなんですか。なるほど。年上の場合が多いんですね。Get a comment to make with me. ゲンタロウも清正みたいにママに手を出しちゃうのかしら。それは想像できないな。So I got a comment to make with me. She said, so I was wondering if Gentaro's would try to interact with his mother Genki like Kyomasa. I don't think so. そうは思わないけどな。ゲンタロウありえない感じですね。So Dennis, do the male pick on the momors as they matures? Moms. Okay, mom, sorry, not mom. デニスさんから、要は、オスは成熟するにつれて母親をいじめるのかなっていうことですが、これは僕読んだのでは、オスだけじゃなくてメスもだろう。I think it's not only the males, but also females. It is process of becoming an adult gorillas. I think so. What do you think? What do you think is my opinion? Not only the males, but also the females. So the females also pick on the males. 多分ね、オスゴリラは、そうやって、自分の母親とかを、ゲンタロウみたいにね、元気をこう、ちょっかけたりしてるじゃないですか。まあ、金太郎も仕掛けてるけど。それは普通らしいんですよね、そうすることも。でも、メスもゴリラもメスゴリラで、自分の母親を恋ようと頑張るらしいって聞いたことがあるんですけど。Yes, got a comment from Pontisiders. 野生の場合は、妻が年上なのはよくありますが、動物園とは違ってきますよね。Mr. Pontus said, in the wild, so is this a kind of a natural that wife is older than husband, but in captivity, it's quite different. Got a comment to my Yuzumi. モモカもたまに上からモモカに向かって着地しますよね。それはあるらしいですね。聞いたことがあります。どうしてもそれは別に悪いことじゃなくて、そうやって成長していくもんなんですって。逆に言ったら親に歯向かわないと成長できない。I think, sorry, one hour's passed already has, 1 hour has already passed. I'm off to leave in 2 minutes. Okay? もう1時間経ってるので、2分後に終わりたいと思います。Gintars got a comment on Gory BFF. Gintars might be hooked up with the older lady, Lady Goliath, to show him their ropes. He has been Genki and Momo mating, so he might have ideas. But now, for now, there is the sole candidate for Gintaros. Sole candidate for Gentaros, which is Annie. So Annie is younger than Gentaros. You mean so for Gentaros, it must be better to pick out on older female gorillas. Oh, got us an interesting comment. Just bidding. Let him visit Nene.
源太郎には年上がいい、今、年上がいいって話してたら、ねねさん東山動物園のねねさんどうですかって、ねねさんちょっともう50歳だからね。But just fitting. Yeah, but interesting comment. But Nanny is already 50 years old. If that's the case, Annie is too young. I almost don't think they would pair Momo with Annie at some point. Ah, I see. そう、ゴリラビーフさんによると、ちょっとね、アニーは若すぎると。源太郎にしては若すぎると。だとすれば、桃太郎との方が相性がいいんじゃないかなという。So candidate, right? Yeah. メグイズミさん、got a comment, メグイズミ元気がうんちを桃太郎に投げつけるの最高ですね。そして、綺麗好きの桃太郎がそれを怒らないのをもらいます。確かに。So she said it was so funny when we see Momotaro's the throws away her poo against Momotaro's. But despite Momotaro's is so neat, he's not angry with that her behavior. Genki seems so afraid of Momo and the Gintaras. Depend on. 元気は桃太郎が源太郎に怯えてますかって。Dennis, I think it depends on. She's so smart. Genki's so smart. And also, she went through a lot of things in the past, so she's capable of solving a problem. Rockwell, Gintaro's my favorito. 多分これ、ゲンタロウ私の一番だ。Thank you for sharing special time with us today. Take care. Gentaro and Annie will be great. They both love to play. 今日もありがとう。簡素化しますけど。I think I'm off to leave. そろそろ終わりますね。ポンタさんのコメントで終わり、最後にしますね。Got a comment, ポンタサイド？そうですね。女の子も思春期は親に力を示します。ね、もう最近トトに場所を譲らせたりしますよね。Oh, Pornoside also agrees with my opinion. So even female young gorillas, try to show their strengths against their mothers. Actually, Komomo at Zoo recently tried to make Toto give her a place. Vince asks, hey, do the Momotarofamily families recognize you when they see you? I think so, because I think so. Except the non-business days, I visit the zoo. 桃太郎ファミリーは、あなたのこと、僕のことですね。これライフのことを認識してるのかと。多分認識してると思うんですね。got a comment from the side. あくまで私もそうですが、源太郎愛がいいかなと思ってます。So, okay, this is a final question I chose. So, point aside to say, this is my personal image. I would be a better partner for Gentaro.
ゴリラライフさん、現在の挨拶できますよね。多分ね、僕は全く驚いたら一切しないので。So, I think they look like me, and also Dennis actually is not Dennis, Bean else. So I'm not. So I don't show any fear. I'm not afraid of any movement. I mean, so if they bang the glass window, so some new visitors are surprised. But as for myself, I'm not at all. So very calm. I'm always really calm. Okay. Thank you for watching until the end, and hope you enjoy yourself tonight. I think, but I will show up in 6 hours. Yeah. また6時半にまた出ますけどね。他の方のために。And I got the comment, Pointsiders. I was enjoying myself because I had talks with you guys after a long time. Good night. Okay, also I will say good night. And in 6.5 hours, I will show up. Bye bye. それでは皆さんまた。斉藤さんいろいろありがとうございます。みぐいずみさんもありがとうございました。あと日本の方で言えば、ミュージさんもありがとうございました。久しぶりなのに。いちごジャムさんもありがとうございました。チャンネル登録しないでください。マングローブさんもありがとうございました。レイコさんもありがとうございました。Thank you, everyone. Okay, I'm off to bed, and in 6 hours, yeah, I will get up. Bye bye.